à l'arc de triomphe. Toi dont la courbe au loin, par le couchant doré, s'emplit d'azur céleste, arche démesurée. Toi qui lèves si haut ton front large et serein, fait pour changer sous lui la campagne en abîme, pour servir de base à quelque aigle sublime qui viendra s'y poser et qui sera d'airain. Ô vaste entassement isolé par l'histoire, monceau de pierre assis sur un monceau de gloire, édifice inouï, toi que l'homme par qui notre siècle commence, de loin, dans les rayons de l'avenir immense, voyait tout ébloui. Non, tu n'es pas fini, quoique tu sois superbe. Non, puisqu'aucun passant, dans l'ombre assis sur l'herbe, tandis que triviale, errante et vagabonde, entre tes quatre pieds toute la ville abonde, comme une fourmilière au pied d'un éléphant. À ta beauté royale, il manque quelque chose. Les siècles vont venir pour ton apothéose, qui te l'apporteront. Il manque sur ta tête un sombre amas d'années, qui pend pêle-mêle et toute ruinée, aux brèches de ton front. Il te manque la ride et l'antiquité fière, le passé, pyramide où tout siècle a sa pierre, les chapiteaux brisés, l'herbe sur les vieux fûts. Il manque sous ta voûte où notre orgueil s'élance, ce bruit mystérieux qui se mêle en silence, le sourd chuchotement des souvenirs confus. La vieillesse couronne et la ruine achève. Il faut à l'édifice un passé dont on rêve, deuil, triomphe ou remords. Nous voulons, en foulant son enceinte pavée, sentir dans la poussière nos pieds soulevés de la cendre des morts. Il faut que le fronton s'effeuille comme un arbre. Il faut que le lichen s'étourouille du marbre de sa lèpre dorée au loin couvre le mur. Que la vétusté, par qui tout art s'efface, prenne chaque sculpture et la ronge à la face comme une avie d'oiseau qui dévore un fruit mûr. Il faut qu'un vieux dallage ondule sous les portes, que le lierre vivant grimpe aux acanthes mortes, que l'eau dorme au fossé, que la cariatide dans sa lente révolte se refuse enfin lasse à porter l'archivolte et dise c'est assez. Ce n'est pas entre des pierres neuves que la bise et la nuit pleurent comme des veuves. Hélas, d'un beau palais le débris est plus beau, pour que la lune émousse à travers la nuit sombre, l'ombre par le rayon et le rayon par l'ombre, il lui faut la ruine à défaut d'un tombeau. Voulez-vous qu'une tour, voulez-vous qu'une église soit de ces monuments dont l'âme idéalise la forme et la hauteur? Attendez que de mousse elle soit revêtue et laissez travailler à toutes les statues le temps, ce grand sculpteur. Il faut que le vieillard, chargé de jours sans nombre, menant son jeune fils sous l'arche pleine d'ombre, nomme Napoléon comme on nomme Cyrus. Ils disent, en la montrant de ses mains décharnées, vois cette porte énorme, elle a 3000 années. C'est par là qu'ont passé des hommes disparus. Oh, Paris est la cité mère, Paris le lieu solennel, où le tourbillon éphémère tourne sur un centre éternel. Paris, feu sombre ou pure étoile, morne Isis couverte d'un voile, araignée à l'immense toile où se prennent les nations, fontaine d'urnes obsédée, mamelle sans cesse inondée, où pour se nourrir de l'idée viennent les générations. Quand Paris se met à l'ouvrage, dans sa forge aux mille clameurs, à tout peuple heureux, brave ou sage, il prend ses lois, ses dieux, ses mœurs. Dans sa fournaise pêle-mêle, il fond, transforme et renouvelle cette science universelle qu'il emprunte à tous les humains. Puis il rejette au peuple blême leurs sceptres et leurs diadèmes, leurs préjugés et leur système, tout tordu par ses fortes mains.
Paris qui garde, sans y croire, les faisceaux et les encensoirs, tous les matins dresse une gloire, éteint un soleil tous les soirs. Avec l'idée, avec le glaive, avec la chose, avec le rêve, il refait, reclôt et relève l'échelle de la terre aux cieux. Frère des Memphis et des Roms, il bâtit au siècle où nous sommes une Babel pour tous les hommes, un panthéon pour tous les dieux. Ville qu'un orage enveloppe, c'est elle, hélas, qui, nuit et jour, réveille le géant Europe avec sa cloche et son tambour. Sans cesse, qu'il veille ou qu'il dorme, il entend la cité difforme bourdonner sur sa tête énorme comme un essaim dans la forêt. Toujours Paris s'écrie et gronde. Nul ne sait, question profonde, ce que perdrait le bruit du monde le jour où Paris se tairait. Il se taira pourtant, après bien des aurores, bien des mois, bien des ans, bien des siècles couchés, quand cette rive où l'eau se brise au pont sonore sera rendue aux joncs murmurants et penchés. Quand la Seine fuira de pierres obstruées, usant quelques vieux dômes écroulés dans ses seaux, attentive au doux vent qui porte à la nuée le frisson du feuillage et le chant des oiseaux. Lorsqu'elle coulera, la nuit, blanche dans l'ombre, heureuse, en endormant son flot longtemps troublé, de pouvoir écouter enfin ces voix sans nombre qui passent vaguement sous le ciel étoilé. Quand de cette cité folle et rude ouvrière qui attend les destins à ses murs réservés, sous son propre marteau s'en allant en poussière, met son bronze en monnaie et son marbre en pavé. Quand des toits, des clochers, des ruches tortueuses, des porches, des frontons, des dômes pleins d'orgueil, qui faisaient cette ville aux voix tumultueuses, touffues, inextricables et fourmillantes à l'œil. Il ne restera plus dans l'immense campagne, pour toute pyramide et pour tout panthéon, que deux tours de granit faites par Charlemagne et qu'un pilier d'airain fait par Napoléon. Toi, tu compléteras le triangle sublime. L'airain sera la gloire, le granit la foi. Toi, tu seras la porte ouverte sur la cime qui dit « Il faut monter pour venir jusqu'à moi ». Tu salueras là-bas cette église si vieille, cette colonne altière au nom toujours accru, debout peut-être encore, ou tombée et pareille, au clairon monstrueux d'un titan disparu. Et sur ces deux débris que les destins rassemblent, pour toi l'aube fera resplendir à la fois deux signes triomphants qui de loin se ressemblent. De près l'un est un glaive et l'autre est une croix. Sur vous trois poseront 1000 ans de notre France, la colonne et le chant d'un règne à peine ouvert. C'est toi qui finiras l'hymne qu'elle commence. Elle dit Austerlitz, tu diras Champaubert. Arche, alors tu seras éternelle et complète. Quand tout ce que la Seine en son onde reflète aura fui pour jamais, quand de cette cité qui fut égale à Rome, il ne restera plus qu'un ange, un aigle, un homme debout sur 3 sommets. C'est alors que le roi, le sage, le poète, tous ceux dont le passé presse l'âme inquiète, t'admireront vivante auprès de Paris mort.
Et pour mieux voir ta face sous flotte un sombre rêve. Lèverons à demi ton lierre, ainsi qu'on lève un voile sur le front d'un aïeul qui dort. Sur ton mur qui pour eux n'aura rien de vulgaire, ils chercheront nos mœurs, nos héros, notre guerre, tout pensif à tes pieds. Ils croiront voir, le long de ta frise animée, revivre le grand peuple avec la grande armée. Oh, diront-ils, voyez. Là, c'est le régiment, ce serpent des batailles, traînant sur 1000 pieds ses luisantes écailles, qui tantôt, furieux, se roule au pied des tours, tantôt, d'un mouvement formidable et tranquille, troue un rempart de pierre et traverse une ville, avec son front sonore où battent 20 tambours. Là-haut, c'est l'empereur avec ses capitaines, qui songe s'il ira vers ces terres lointaines, où se tourne son char, et s'il doit préférer pour vaincre ou se défendre la courbe d'Hannibal ou l'angle d'Alexandre ou carré de César. Là, c'est l'artillerie au sang gueule de fonte, d'où la fumée à flot monte, tombe et remonte, qui broie une cité, détruit les garnisons, ruine par la brèche incessamment accrue, tours, dômes, ponts, clochers, et, comme une charrue, creuse une horrible rue à travers les maisons. Et tous les souvenirs qu'à ton front taciturne, chaque siècle en passant versera de son urne, leur reviendront au cœur. Ils feront de ton mur jaillir ta vieille histoire et diront, en posant un panache de gloire sur ton cimier vainqueur. Oh, que tout était grand dans cette époque antique. Si les ans n'avaient pas dévasté ce portique, nous en retrouverions encore bien des lambeaux. Mais le temps, grand semeur de la ronce et du lierre, touche les monuments d'une main familière et déchire le livre aux endroits les plus beaux. Non, le temps n'ôte rien aux choses. Plus d'un porte-sécateur vanté, dans ses lentes métamorphoses, arrive enfin à la beauté. Sur les monuments qu'on révère, le temps jette un charme sévère, de leur façade à leur chevet. Jamais, quoi qu'il brise et qu'il rouille, la robe dont il les dépouille ne vaut celle qui leur revêt. C'est le temps qui creuse une ride dans un claveau trop indigent, qui sur l'angle d'un marbre aride passe son pouce intelligent. C'est lui qui, pour corriger l'œuvre, mêle une vivante couleuvre au nœud d'une hydre de granit. Je crois voir rire un toit gothique quand le temps dans sa frise antique ôte une pierre et met un nid. Aussi, quand vous venez, c'est lui qui vous accueille, lui qui verse l'odeur de vagues chèvrefeuilles sur ce pavé souillé peut-être d'ossements, lui qui remplit d'oiseaux les sculptures farouches, met la vie en leurs flancs et de leur morne bouche fait sortir 1000 cris charmants. Si quelque Vénus toute nue gémit, pauvre marbre désert, c'est lui, dans la verte avenue, qui la caresse et qui la serre. À l'abri d'un porche héraldique, sous un beau feuillage pudique, il la cache jusqu'au nombril. Sous son pied blanc et superbe, étend les 1000 fleurs de l'herbe, cette mosaïque d'avril. La mémoire des morts demeure dans les monuments ruinés, là, douce et clémente, à toute heure, elle parle au front incliné. Elle est là, dans l'âme affaissée, filtrant de pensée en pensée, comme une nymphe au front dormant, qui, seule sous l'obscure voûte, d'où son eau suinte goutte à goutte, penche son vase tristement.
Mais hélas, dit l'histoire, bien souvent le passé couvre plein de secrets, dont sur un mur vieilli la tache reparaît, toute ancienne muraille noire. Souvent, par le désert et par l'ombre absorbée, l'édifice déchu ressemble au roi tombé. Plus de gloire, n'est plus la foule, Rome est humiliée, Venise est en deuil. La ruine de tout commence par l'orgueil, c'est le premier fronton qui croule. Athènes est triste et cache au front du Parthénon les traces de l'anglais et celles du canon. Et, pleurant ses tours mutilées, rêve à l'artiste grec qui versa de sa main quelque chose de beau comme un sourire humain sur le profil des propylées. Thèbes a des temples morts aux rampes en serpentant, la vipère au front plat, au regard éclatant, autour de la colonne torse. Et seuls quelques grands aigles habitent en souverain, les piliers de Ramsès, d'où les lames d'airain s'en vont comme une vieille écorce. Dans les débris de Gure, plein du cri des hiboux, le tigre en marchant ploie et casse les bambous, d'où s'envole le vautour chauve. Et la lionne au pied d'un mur mystérieux, mais le groupe inquiet des lionceaux sans yeux qui fouillent sous son ventre fauve. La morne palanquée gît dans les marais verts. À peine entre ces blocs d'herbe au couvert, entend-on le lézard qui bouge. Ces murs sont obstrués d'arbres aux fruits vermeils, où volent, tout moirés par l'ombre et le soleil, de beaux oiseaux de cuivre rouge. Muette en sa douleur, Jumiège gravement étouffe un triste écho sous son portail normand et laisse chanter sur ses tombes. Tout saigné dans ses tours habitées et couvées, tout le souffle du soir fait sur les noirs pavés neiger des plumes de colombes. Comme une mer sombre et qui dans sa fierté cache sous son manteau son enfant souffleté, l'Égypte au bord du Nil assise, dans sa robe de sable enfonce enveloppée. Ces colosses camars à la face frappée par le pied brutal de Cambyse. C'est que toujours les ans contiennent quelque affront, toute ruine hélas, pleure et penche le front. Mais toi, rien n'atteindra ta majesté pudique, porte sainte, jamais ton marbre véridique ne sera profané. Ton cintre virginal sera pur sous la nuit, et les peuples à naître accourront tes tenues, vers ton front couronné. Toujours le pâtre, au loin accroupi dans les seigles, verra sur ton sommet planer un cercle d'aigles. Les chaînes à tes blocs noueront leur large tronc. La gloire sur ta cime allumera son phare. Ce n'est qu'en te chantant une haute fanfare que sous ton arc altier les siècles passeront. Jamais rien qui ressemble à quelque ancienne honte n'osera sur ton mur où le flot des ans monte répandre sa noirceur. Tu pourras, dans ces champs où vous resterez seul, contempler fièrement les deux tours tes aïeuls, la colonne ta sœur. C'est qu'on n'a pas caché de crime dans ta base, et dans tes fondements de sang qui s'extravasent. C'est qu'on ne te fit point d'un ciment hasardeux. C'est qu'aucun noir forfait semé dans ta racine, pour jeter quelques jours son ombre à ta ruine, ne mêle à tes lauriers son feuillage hideux. Tandis que ces cités, dans leurs cendres enfouies, furent pleines jadis d'actions inouïes, ivre de sang versé. Si bien que le Seigneur a dit à la nature, refais-toi des palais dans cette architecture dont l'homme a mal usé. Ainsi tout est fini, le chacal les visite, les murs vont décroissant sous l'herbe parasite, l'étang s'installe et dort sous le dôme brisé. Sur les nérons sculptés marche la bête fauve, l'antre se creuse où fut l'incestueuse alcôve, le tigre peut venir où le crime a passé.
Ah, dans ces jours lointains où l'on ose descendre, quand 3000 ans auront passé sur notre cendre, à nous qui maintenant vivons, pensons, allons, quand nos fosses auront fait place à des sillons, si, vers le soir, un homme assis sur la colline s'oublie à contempler cette scène orpheline, ô Dieu, de quel aspect triste et silencieux les lieux où fut Paris étonneront ses yeux. Si c'est l'heure où déjà des vapeurs sont tombées sur le couchant rougi de l'or des scarabées, si la touffe de l'arbre est noire sur le ciel, dans ce demi-jour pâle où plus rien n'est réel, ombre où la fleur s'endort, où s'éveille l'étoile, de quel œil il verra, comme à travers un voile, comme un songe au contour grandissant et noyé, la plaine immense et brune apparaître à ses pieds, s'élargir lentement dans le vague nocturne, et comme une eau qui s'enfle et monte au bord de l'urne, absorbant par degrés forêts, coteaux, gazons, quand la nuit sera noire, emplir tout l'horizon. Oh, dans cette heure sombre où l'on croit voir les choses fuir sous une autre forme étrangement éclose, quelle extase de voir dormir, quand rien ne luit, ces champs dont chaque pierre a contenu du bruit. Comme il tendra l'oreille aux rumeurs indécises, comme il ira rêvant des figures assises dans le buisson penché, dans l'arbre au bord des eaux, dans le vieux pan de mur que lèchent les roseaux. Il cherchera de vie en ce tombeau suprême, et comme il se fera, s'éblouissant lui-même, à travers la nuit trouble et les rameaux touffus, des visions de chars et de passants confus. Mais non, tout sera mort. Plus rien dans cette plaine qu'un peuple évanoui dont elle est encore pleine. Que l'œil éteint de l'homme et l'œil vivant de Dieu. Un arc, une colonne et là-bas au milieu de ce fleuve argenté dont on entend l'écume, une église échouée à demi dans la brume. Au spectacle, ainsi meurt ce que les peuples font. Qu'un tel passé pour l'âme est un gouffre profond. Pour ce passant pieux, quel poids que notre histoire. Surtout si, tout à coup réveillant sa mémoire, l'année à ce soir-là ramenait dans son cours une des grandes nuits veilles de nos grands jours, où l'empereur, rêvant un lendemain de gloire, dormait en attendant l'aube d'une victoire. Lorsqu'enfin, fatigué de songes, vers minuit, las d'écouter au seuil de ce monde détruit, après s'être accoudé longtemps, oubliant l'heure, au bord de ce néant immense où rien ne pleure, il aura lentement regagné son chemin. Quand dans ce grand désert, pur de tout pas humain, rien ne troublera plus cette pudeur que Rome, où Paris ruiné doit avoir devant l'homme. Lorsque la solitude, enfin libre et sans bruit, pourra continuer ce qu'elle fait la nuit, si quelque être animé veille encore dans la plaine, peut-être verra-t-il comme sous une haleine, soudain par l'éclair de ta tête jaillir, et la colonne au loin répondre et tressaillir. Et ces soldats de cuivre et tes soldats de pierre ouvrirent subitement leurs pesantes paupières, et tous s'entre-heurter, réveil miraculeux, tels que d'anciens guerriers d'un âge fabuleux, qu'un noir magicien, loin des temps où nous sommes, jadis aurait fait marbre, et qu'il referait homme. Alors l'aigle des reins à ton faîte endormi, superbe et tout à coup se dressant en demi, sur ses héros baignés du feu de ses prunelles, secourra largement ses ailes éternelles. D'où viendra ce réveil? D'où viendront ces clartés? Et ce vent qui, soufflant sur ces guerriers sculptés, les fera remuer sur ta face hautaine, comme tremble un feuillage autour du tronc d'un chêne. Qu'importe, Dieu le sait, le mystère est dans tout. L'un à l'autre, à voix basse, ils se diront « Debout ». Ceux de 96 et de 1811, ceux que conduit au ciel la spirale de bronze, ceux que scelle à la terre un socle de granit, tous, poussant au combat le cheval qui hennit, le drapeau qui se gonfle et le canon qui roule, à l'immense mêlée, ils se rueront en foule. Alors on entendra sur ton mur les clairons, les bombes, les tambours, le choc des escadrons, les cris et le bruit sourd des plaines ébranlées, sortir confusément des pierres ciselées. Et du pied au sommet du pilier souverain, sans bataille rugir avec des voix d'airain. Tout à coup, écrasant l'ennemi qui s'effare,
la victoire aux 100 voix sonnera sa fanfare. De la colonne à tous les cris se répondront, et puis tout se taira sur votre double front. Une rumeur de fête emplira la vallée, et Notre-Dame au loin, aux ténèbres mêlées, illuminant sa croix ainsi qu'un labarum, vous chantera dans l'ombre un vague te donne. Monument, voilà donc la rêverie immense, qu'à ton ombre déjà le poète commence. Piédestal qu'eût aimé Bélénus, ou Mitra, arche aujourd'hui guerrière, un jour religieuse, rêve en pierre ébauchée, porte prodigieuse, d'un palais de géants qu'on se figurera. Quand d'un lierre poudreux, je couvre tes sculptures, lorsque je vois, au fond des époques futures, la liste des héros sur ton mur constellé, reluire et rayonner malgré les destinées, à travers les rameaux des profondes années, comme à travers un bois brille un ciel étoilé. Car ma pensée ainsi, vieillissante au attique, te fait de l'avenir un passé magnifique. Alors sous ta grandeur je me courbe effrayé, j'admire et, fils pieux, passant que l'or anime, je ne regretterai rien devant ton mur sublime, que Phidias absent et mon père oublié.